aux frontières des mémoires, paragraphes venteux, pluie, leur roulis de lettres. Chaque retour me heurte aux voix. Nte fellaïté. Comment être sûr d'avoir quitté? Aïe الرب تحكي. Ma parole respire d'un œil, de l'autre, comme le sommeil j'alterne les langues. Si je m'entends, est-ce que je parle encore? Người nước ngoài en vietnamien signifie littéralement individu ou étrangère. Rien de plus. L'origine reste vague. Je suis un người nước ngoài. Je ne suis certes pas d'ici, mais pas de trop loin non plus. La ville fronce les sourcils, cherche à deviner d'où je viens. Elle ne peut me rattacher à l'idée d'une culture, d'un pays, ni même d'un continent. Je viens de nulle part et partout à la fois, d'un lieu qui probablement existe dans la masse des lieux du monde, un lieu aussi lointain que proche, un lieu où je n'ai déjà plus de nom. Ainsi la ville m'a renommé. Du prénom ne reste que la première syllabe, Mat, et derrière un titre, celui qu'une langue étrangère m'a donné, Ain. Dans le nord, ça se prononce presque Ain. On peut le traduire par frère ou monsieur. Nous sommes tous des Ain. Ain est un pronom masculin. Et encore, il n'est pas réservé au mâle puisqu'il peut être aussi nom de femme. Ain Mat, 2 syllabes masquant le prénom quitté comme un pays. La ville me demande, sans gêne aucune, You, where from? Anh không nhớ. La ville ne connaît pas mon nom. Elle ne me l'a jamais demandé. Certes, elle m'appelle Người nước ngoài, taille étranger, mais les traits de mon visage lui sont étrangement familiers. Dans le doute, elle finit par me poser une question banale, juste pour savoir si je parle sa langue. J'y réponds distinctement. Elle feint de ne pas m'avoir compris. Je répète et la ville comprend à nouveau, sans pouvoir distinguer d'où mon accent vient, de quelle région inconnue d'elle. Ce ne sont là ni des intonations du nord, ni du centre, ni du sud. Elle entend sa propre langue comme jamais auparavant. Min ente. Oui, qui es-tu? Qui de moi? Je suis pendu à mon cou. Quel pays de l'autre? Min ente. Min wen ente. Qui je suis? D'où je suis? Ellipse comme enfant teste ses phrases. Mots capricieux à siège, je les dis vite pour ne pas vaciller, comme chose qui tombe. Ma gorge est bréchée de distance, temps. Je me suis arraché au vide en quittant. J'ai implosé sans viatique, absente, lourde. Quelle nuit me déplie encore, rythme de voyelles, roche consonne. Comme la peau est même, des jambes aux bras, je ne décide pas quand langue originelle frappe. Elle précipite l'invisible, terre d'avant. Pousse sa cadence comme coup martelé de silence. Elle bruisse, douce fureur des ventres, tourbillon d'anciens mots haletés.
Les sols s'attendrissent, humus sous le talon qui claque, violentes odeurs que ces sons qui s'éveillent. Suivre du coude à peine ces empreintes de ma naissance. Mon anonymat ne passe jamais inaperçu. Ma démarche est fausse, ma nature manque de naturel. Je me sens si à l'étroit dans ce corps pas fait pour l'âme. J'aimerais passer pour n'importe qui, mais comment me débarrasser de mon allure de faussaire? Quand je rentre quelque part, ma présence déroute. J'incarne bien malgré moi l'inattendu. J'ouvre la porte et la salle devient aussitôt rumeur, murmure dans le silence. Silence qui semble se poser bien des questions à mon sujet. Même les mouches se posent un instant pour me regarder. Mais d'où vient-il? Nook now. Sans réponse, la ville se met à douter d'elle-même. حبيبتي انت يا روح قلبي. Quelle langue assourdit nos voix, sonorité de berceau perdu. Sans nostalgie, ces souffles fossilisés dans mon corps. Je trébuche quand je la soupire, comme de devenir mère et moi. M'écoute d'être penchée sur ces chemins. Vie manuscrite de lexiques confondus. Je suis la fille de ces lieux d'origine, cajolée d'accent maternel. J'ai cette honte de dos tourné, l'oubli de ce qui toujours obsède. Quelle langue parlent mes fantômes?